Kevar. Tram avez clair arver ar an ego verbe a hag vez diez dibab a wechou etre ne a na. E ran yezouzo ez eus kemesk yezun van ez eus ur reolenn. Neus liam kem parzeg ebet etre ne hag etre na hag a. Mar fiver rener ar frazen en derou e chomer gant ne. Ne gomsket an dut ne gomzon ket. En un lavaren nou, pen lavaren nou, en niz lavaren nou klokat e vogret gant ne enta. Pegoul zo ber gant na avat. Da ziwal zo, daou na zo e brezonek. Videoman ne gomzim nemet eus an na rannig vert, eus an na nahel. Aneket eus an na kevarzel, evel e barz ar frazen ne feldezan na debri na kousket. Da notan, neus ket madur ebet goude an na ze. An na verbel avez kavet e pevar degouez. Degouez unan en iz lavaren nou a danvel, e leze a glot gant un adano. Amman ez eus tud na gomzon ket brezonek, klotan ara gant amman ez eus tud dizesk da skouer. En iz lavaren nou a grog gant ma yai. Amman e c'haller ober gant ma ne, pe gant na. Da skouer, felloù daradin ma ne reot keze, pe felloù daradin na reot keze. Yai, e ve fe felloù daradin ma reot ze. Trede degouez en douor pe doare gourchemen na ra keze. Pevare degouez goude pa e o bedet ober gant na ur reolenn o ton eus ar c'hen vrezonek. Pa na an avezan ket ar reolenn e sellan ouz brezonek glez. Trugaret deoc'h da vezan sellet eus ar videoman, a trugaret da diarvrol an derne daoulas evit prestantim ur zal da lennan ar videoman hag ar videoioù a zeu. Lezit ul like hag un eveziadenn amañ dindan a ranit ar video. Ha-el gevar a na zizonjit ket brezonegan.